Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 25 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA larer hámla, Mog bagi dhaiyór luksan. UN or boithók, Bormar Rohingyar mamela hól goríbar kucíc. UN or Ukrainor fáisala, Amerikar veto. Bormar bútore zóror aboháwa luksanor húñciyari. Mog bagi dhaiyór boithók, Rohingya ókkolore gudá ókkol kereya loibór. Fura duniyar internet bon gorá Borma zulumor nombor. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Kuanti Bong ziyánore Rohingyar namor modé Medipara buli hoi nam di aiyé dé ziyán Chamru Lawi hoóde zaga híyanor hañsé hañcá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya Freedom Fighter de zibá Mog bagi Rakhine Army AA hoóde dhái íbar loiyóna larái óiye dé zagar modé. Héndilla Mog bagi dhaiyór torfóttun kessú ARSA hoóde ítarar gáñthi ókkolore sáf gorí hótom gorí faijjé buli hoi Mogor dhaiye elan gorí aileyó ARSA torfóttun híyanore aijjó honó zuab nodede híyanor fuáñtiyóna. Maungdaw eriyar bútore din bodi ARSA de Mog bagir loi larái ókkol ói aiyé dé íbar modé ARSA r bolbola din bodin bari aiyé dé híyanor modé Rakhainga de Hindu de oinno koum ókkol perecanir modé asé buli hoi Mog bagi dhaiye elan gorédde híyanor fuáñtiyóna. Maungdaw eriyar modé muúmikká aró larái bari zaibou dé héndilla asé buliyó Mogor dhaiyór torfóttunó elan goijjé dé asé. Yián óiye dé ARSA Burmese Media Report. UN or chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya Bormar nomainda Missus Julie Bishop de Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus or hókumotor dhaiyór toitta Foreign Minister Hussein loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modé Julie Bishop or torfóttun UN loi mili Rohingyar mamelare zoldi hól gorí zaibolla buli RSA r torfóttun UN or dhai ókkole Mog bagi dhai loi mili Rohingya ókkolore Arakan State or modé wafes dibolla kucíc gorí mocuwara goríbou dé héndilla hálotot dehá zadde híyanor fuáñtiyóna. Arakan State hoóde híyanore Mog bagi dhaiye din bodin kobza gorí loi aiyé dé híyanor fuáñtiyóna. Rohingyar mamelare Mog bagi dhai loiyóna báfa sinta goríbolla buli Bangladece báfa sinta de UN loi mocuwara goríbou dé héndilla UN or zubanor modé aiyé dé híyanor fuáñtiyóna. Héndilla Mog bagi dhaiye Rohingyare háula gorí dedde óile Rohingyar hálot hondilla óibo yíanor uore Bangladecor de dec bidecot asé dé Rohingya dhairor ókkoltun miliyóna báfi mamelare hól gorí zon beca beci zoruri. Yián óiye dé UN report. Russiar President Putinor torfóttun Ukrainor uore hámla gorí luksan goijjé dé mamela yíanore UNGA, United Nations General Assembly boithókor modé búthe fáisala goijjé dé íbar modé 140 decór bútore tin búthe fáisala gorí 90 bar uore foijjonto Ukrainor saidor torfóttun ziti faijjé dé híyanor fuáñtiyóna. Héndilla fañsor háitto bút Ukrainor saidor torfóttun nodiyóna házir nodé híyan zana giyé. Héndilla Ukrainor mamelare hól goríbolla buli UN or fáisala goijjé dé híbar modé Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttun veto maijjé dé íbar modé Ukrainor saidor torfóttun Amerikaye abas tuillé dé yíanot beca beci perecani zahár goijjé dé híyanor fuáñtiyóna. European Union e de héndilla Canadar torfóttun Ukrainor saidor torfóttun fuáñti tákiyóna mamelare cántir torof hól gorí zaibolla de héndilla Amerikaye veto marileyó UN e yíanore inkar goijjé dé híyanor fuáñtiyóna. Héndilla US President Donald Trump e Russia saidor torfóttun beca beci nozor dedde híyanor uoreyó perecani zahár goijjé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arakan State lóti cúru gorí Borma agagura kessú zaga ókkolor modé February 25 tarík lóti cúru gorí 27 tarík foijjonto becá-becí zór ókkol dit fare buliyó Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dháiye elan goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla zór edde becá-becí tháçal edde bijili yó marit fare dé híyanor fúañtira. Héndilla becá-becí zóre luksan gorí zaibo dé zaga ínor nam dóijje dé Yangon, Naypyidaw, Irrawaddy, Tanintharyi, Chagan State, héndilla Mandalay, Arakan State or bútore yó becá-becí héndilla bijili edde tháçal marit fare dé híyanor fúañtira. Héndilla manúic ókkolore húciyar tákibolla edde héndilla safety r sáñte solasol goríbolla buli military ye húciyari diyé dé híyanor fúañtira. Hon time ot hotúnor modé becá-becí zór ókkol óiye yían aijjó hót gorí nofarér buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar military report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé Military Council or kanun aiccé dé yían bekanuni Rohingya ókkolor héndilla halisar gudá ókkol zaga zobin ókkol kobza gorí loil dé hínoré ehónor time or modé Mog bagir dháiye Maungdaw cóororé kobza goijjé dé íbar modé héndilla halisar gudá hín dase Rohingya ókkolore kera diyéna thiañ foicá ókkol loi aiyér ar Rohingya ókkolore meeting ot dakiyéna gudá ín Rohingya ókkolore keraiya loibolla buliyó elan edde thes ó diya foribó buliyó hoiyé dé híyan zana giyé. Ehónor time or modé Military Council e kobza goijjíl dé zaga hínoré Mog bagir dháiye kobza gorí ehón becá-becí thiañ foicá edde tax ókkol tulédde híyanor fúañtira. Héndilla ar side or modé Maungdaw modé asé dé héndilla Rakhine edde Mru hoó dé Murung ókkol miliyéna héndilla Mog bagir dháiyor modé hátiyar dóri muúmikká Arakan State Maungdaw cóororé basaibólla buli hórtal gorí aijja becá-becí abas tuillé dé híyan zana giyé. Mog bagir dháire tará sáñt dibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Amerikar insaniyotor hókkor dáiyottor hottún Asia Pacific zaga ínor modé fura duniyar bútore internet ban edde bon goríyona becá-becí zulum gorí aiyér dé ér bútore Borma edde dui lomborot, India edde héndilla aró becá-becí zulum gorí aiyér dé sairgán decór nam dóijje dé ér bútore India, Myanmar, Pakistan, Russia edde héndilla aró kessú dec ókkolor modé yó internet bon gorí zulum gorédde héndilla tákile yó Borma hoó dé yían becá-becí nomborot foijjé dé yían zana giyé. Internet bon gorédde íbar modé decóittalla edde duniyar hañsé hóbor nofá dé héndilla torika loi zulum gorédde ér bútore becícca India edde, Myanmar edde, Pakistan edde, Russia hínor modé decóittar uore pabondi edde, midiyar uore edde, journalistor uore becá-becí zulum gorér, ziyánoré duniyar muúntu sáfan nodahái añdároré dahádde híyanor modé bicí insaniyotor hélafor uore luksan ói aiyér buliyó insaniyotor hókkor dháiye elan goijjé. Yían óiye dé US report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.